Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shete or pa ocho or den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. E oyente bon nochi. Bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i naturalmente pa bosnan famia tambe. Awe 28 di Oktober 2021, Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe programa number 154. Manera nos sa, tur djaweps anochi nos ta na Delta 92.7 FM for di shetor te ku ochor di anochi. Ora ki ta shete dies, nos ta kuminsá i nos tin un ora pa bai. Nos ta kuminsá ku e saludosnan. E hasimentu di aña promé, mi tin ku saludá nos amiga Moshe. Moshe a hasi aña djamars, pero e ta asina yegá na mi. Ah, sí, bo tambe? Hopi bon. Moshe hasi aña, Moshe pabien hopi aña mas di bida ku bendishon di Señor. I nos a komprendé awe ku Grafa tambe hasi aña djamars. Kren pabien Grafa, hopi aña mas bida tambe pa bo. I ayera djarason tanta Arlette, Arlette Juliette, Kasá di Pastor Remy a hasi aña ayera djarason. Tambe nos ta yam'ele pabien i hopi aña mas di bida. I awe nos ta komprendé ku nos Minister President Gilmar Pisas a hasi aña. Tambe nos ta deseá señor Gilmar Pisas, nos Minister President, hopi aña mas di bida. Ku salú, forsa pa e trabou duru pisá ku e tin ku hasi. Pero un kos sí nos tin ku bisa señor Gilmar Pisas, enkomendá bo obranan na Señor i e i bo plannan lo wòrdu establesé dor di Señor. Ke men e plannan ku bo tin òf e deseonan ku bo tin den bo mente i den bo kurason, pone nan na Señor i laga Su Spiritu Santu guia bo pa yega kaminda aparentemente bo kurason ta deseá pa yega. I e kurason mester bati pa e pueblo. No pa bo mes saku, no pa bo famia òf bo good friends, pero pa e pueblo di Kòrsou. I si bo enkomendá bo obranan na Señor, E lo stablesé bo plannan. Djasabra. Mi ruman Darcy ta hasi aña, òf no djasabra, djadumingu, djadumingu dia 31. Djadumingu dia 31 Darcy ta hasi aña i pa tur esakinan, tur esunnan, esta Moshe, Tante Let, Señor, Señor Gilmar Pisas, Darcy, hopi aña mas di bida ku bendishon di Señor, ku amor, salú i prosperidat den bo bida, den bosnan bida. Un algu un tiki mas tristu, nos kondolensias i forsa i konsuelo Pa Gilbert Espacia cu tur siman ta fielmente den e programa aki, su mama tambe a fayece awe. Y Gilma, Gilbert Espacia, Gilbert Espacia, forsa y confia den Señor pasobra e so sa pakico esaki ta sosodiendo. Pero un dia nos cada un tin cu bay. Pero forsa i konsuelo den e dianan di tristesa pa abo i bo famia. E otro saludos, Promé ku nos a drenta den studio, nos a haña un yamada di señora Sonia Paulina. Sonia Paulina ta un ta mama di dos di dos di su yunan ku a yega na Prins Bernhard School y nan a pasa y e tabata un mama cu semper tabata para na porta di scol pa wak su yunan bai bon. E ta tey poniendo atencion cu e amor di mama pa en berdad su yunan haña e bon trato y e bon atencion ku tambe nos tabata duna na Prins Bernhard School. I ora nos a papia, el a pidi mi pa hasi un duna saludos tambe, pasobra el a yama nan pa bisa nan tambe skucha Delta, ku ta Linchi ku Chelita Hansen. E rumannan Hansen tambe bonochi i danki pa bosnan sintonia atraves di nos amiga Sonia Paulina i ku esaki nos ta yega mesora na e tópikonan òf e puntonan ku nos tin awenochi pa nos por papia riba dje, ku ta komentario di e programa di siman pasá, number 153. E di dos punto ku nos ke papia riba dje lo ta bon ehèmpel ku interogatorio, bon ehèmpel òf mal ehèmpel. Pero nos ke duna kon e bon ehèmpel mester ta. E di tres ta e medidanan, medida ku ta asotando nos pueblo ketu bai. I e di kuater e fe i speransa ku nos mester tin. Pa nos hasi, pa nos aktua, pa nos lanta riba, no baha kabes, pero kana ku kabes na haltu, pasobra nos mester logra un biba na drechi aki na Kòrsou. Pero si nos baha kabes, anto laga tur kos bai, nos ta pèrdí sigur. Pero ta viktoria nos mester tin, i nos ta vensedor si nos lanta kabes, lanta riba i hasi pa nos i aktua pa nos por bai dilanti. Pues, i nos ta na Delta atrobe, nos telefon, nos liña di telefon ta tres bia ocho, sero dos, sero sero. Delta 92.7 FM. I nos ta simultaneamente ku mi telefon ku ta sinku 27, 83, 56. Tur esaki ta koriendo abou na e pantaya pa nos por mira i si nos no por kòrda e number e ta pasando abou ku nos por mira i si mester di yama mi durante siman nos tei ku oreanan hanchu habrí pa skucha e loke abo ke trese dilanti. I nos tei pa nos tende i pa nos tambe purba di duna e direkshon ku nos ta kanando riba dje ku bo tambe lo por aseptá. e direkshon ku nos ke bai, kaminda nos ta pone e fundeshi ku mester ta amor pa otro, union bou di otro. Amor pa otro, union bou di otro. I eseinan nos mester hasi pa nos próhimo, pa nos amigunan, asta pa nos enemigunan. Nos mester duna amor. Nos mester duna yudansa, koperashon. Nos mester elogiá. Nos mester koperá ku nos próhimo pa nos por tur por bai dilanti. Pues, esei ta e partinan ku nos ker a trese dilanti komo e saludos i nos ta bin bèk un djis ora nos kuminsá ku nos tópiko òf nos puntonan di awenochi. Bo ta skuchando Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki, Grafa. Nos tin kuater punto ku nos ke papia riba dje, ku nos ke presentá. I e promé ta e komentario di siman pasá ku nos ke papia riba dje tambe. E komentarionan siman pasá nos no por a mira ken a ken tabata drenta pa duna komentario, pero nos a haña nan tòg despues riba Facebook. I nos tin dos persona ku a trese nan komentario. E promé tabata Silfried Pieters, ku a trese dilanti ku awe mi yu hòmber a graduá pa ku bachelor. Felicité i motivá otro hóbennan di e klase pober. Su nòmber ta Amin Pieters. Pues, nos no a mira el e siman pasá, pero awe nos por papia riba dje, ku en bèrdat nos tin ku yama Silfried i su yu, yu hòmber Amin, pabien ku e logro i naturalmente dor di perseveransia, dor di push, dor di hasi ku pashon bo ta logra bo meta. Si bo keda riba e liña di focus riba e kaminda sin desviá nos ta logra. Meskos ku e atletanan, si nan no ta disipliná, si nan no perseverá nan lo no logra. I ta p'esei nos ta papia tambe ku e hóbennan. Nos hóbennan na Kòrsou aki, pa nos disipliná nos mes, pa nos responsabilisá nos mes i pa nos kana e kaminda rekto, ku focus riba e vishon ku nos tin, focus riba e meta ku nos tin, focus riba loke nos ke logra i nos lo logra den nòmber di Señor. Pues pabien na Amin Pieters. E otro tabata nos amigu Philbert Llewellyn. Philbert Llewellyn a trese un kantidat di remarke òf komentario siman pasá i nos ta lesa i duna mesora e kontesta riba e komentarionan aki. E promé ta asina aki, Hugh Lopez bonochi. Ami tin hopi problema ku nos pueblo su manera di proseder. Nos ta kohe kosnan chikí pa hasi un guera kuné pa nos skonde tras di akshon riba e kosnan ku ta nesesario, riba e kosnan ku ta nesesario. Nos pueblo mester kuminsá para pa algu even if it means standing alone. Pa nos yega na amor pa otro i union bou di otro ta ku nos mester kuminsá balorá otro komo ser humano. E promé diskriminadó e promé diskriminadónan riba e isla di nos ta nos mes hendenan. E promé diskriminadónan riba e isla di Kòrsou, e nos isla, ta nos mes hóbennan, nos mes hendenan. Pa algun aña nos a kai den un sindroom di título dilanti ku patras di nòmber i ta basa a base di esei nos ta balorá otro. Dependiendo ki título bo tin bo ta hoogbegaafd i sobrá ta picha l. Pone puntje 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 pa no menshoná kiko e ke men. Pero nos si sa kiko e ke men. I en bèrdat e tin rason. Loke nos a papia siman pasá riba e puntonan kaminda den direkshon ku nos ta bai, ku nos ta degenerando ketu bai, perdiendo norma i balor. I aki Llewellyn ta sostené e parti aki, kaminda e ta bisa, Amor pa otro i union bou di otro nos mester pa nos por logra, i sin wak título, pasobra nos tur ta igual, maske esun a siña pa dòkter, ingeniero òf whatever, i ami ta baridó di kaya, nos ta riba e mesun nivel, hustisia igual pa un i tur. No ta importá ku bo tin título, pero bo tin ku respetá esun otro ban di bo, maske e no tin título, maske e ta baridó di kaya. Pasobra si e no bari e kaya òf tene e kaya limpi pa abo por pasa riba dje, anto yora nos tur ta biba den sushedat. Pues nos tur mester karga ku otro. E otro punto ta, mayornan ku ta kore bai universidat pa haña título sin sa ku na kon nan mes yunan ta bayendo na skol. Esei tambe ta un bèrdat ku e ta trese dilanti ku hopi bia nos mayornan no ta wòri, no ta pone atenshon na nan yunan, pasobra nan ke logra, nan ke bai dilanti, lubidando ku nos tur t'ei pa otro i bo yunan mester di abo. Bo yunan mester di abo pa abo pa nan tambe por logra algu den e komunidat aki. I si nan sin atenshon di abo pa ku nan, nan lo no logra. I esei nos a demostrá na Prins Bernhard School. Kaminda nos ta tin atenshon pa e muchanan. Nos ta tin amor pa e muchanan. I ta p'esei Nos tin ku bati riba nos skouder pa mustra ku nos a bira kampion slagbal pa hopi aña den deporte skolar. I no ta pasobra nos tabata drel e muchanan, no, ta pasobra nos ta tin amor pa nan, nos ta tin atenshon pa nan, i dor di esei nan tambe tabata hasi pa mustra ku nan tambe ta bon. I nos tambe tabata elogiá nan, pero nos mester a respetá nan tambe. Pues, Philbert, nos ta riba e mesun trek, mesun liña, mesun nivel. E ta bisa tambe, integridat a bai laga nos masha ten. Tambe, korupshon. Nos ta hasiendo un trabou, pero nos ta wak pa nos mes bai dilanti a kosto di e trabou ku nos tin, a kosto di e e otro trahadornan ku ta ba e koleganan di nos a atraves di tur e kosnan ei, anto nos no ta íntegro, nos no ta karga responsabilidat di nos trabou, pero nos ta wak nos mes, nos mes kada biaha. E ami, ami ta prevalesé na lugá di e nos, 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 pa nos tur por bai dilanti. I si nos no hasiele i nos kai den korupshon, Anto e rei, naturalmente e konsekuensia ta pa bo. Anto ora bo hasi esaki, Philbert tambe tabata polis i awe esunnan ku hasi fechoria den kuerpo polisial ta pidi pordon i ta pidi pa nan keda na trabou. Pero e konsekuensianan, bo no a kòrda riba keda na trabou promé ku bo a hasi e fechoria. Anto awor aki bo ta pidi perdon pa bo keda na trabou. E pordon bo ta haña sigur. E trabou den e komunidat ku nos ta biba, nos no sa. Esei ta keda na korte i ta keda na e doñonan di trabou. E otro punto ku Philbert ta trese dilanti ta e asuntu di bakuna ta un problema pasobra tur dos grupo ta falta otro rèspèt. Esun ku ta bakuná ta defendé bakuna sin ta dominá e materia i esnan ku no ke bakuná ta usa conspiracy theory pa defendé nan punto. Kada ken ta doño di su mes kurpa, si bo ke bo ta pas'é i si bo keda si bo ke ke bo keda sin pas'é. Pero mester kòrda ku akshon ku nos hasi tin konsekuensia. E doño di trabou tambe tin derechi di kon e ta manehá su kompania. E último nos ta para ketu riba dje un ratu, pasobra en bèrdat ta kada ken ta disidí si e ta bakuná sí òf nò. Ta bisa ku e ta boluntario, pero ta forsando hende pa bakuná, unda e boluntarioheid a keda e ora ei? Si nos ta bisa ta boluntario, anto er bo no mag forsa otro pa hasiele. I si nos para ketu riba ku e doño di trabou ku ta manehá su kompania tambe tin derechi, sí! Pero esun ku e ta kita pasobra e no bakuná, e hende ei tambe tin derechi. Anto er nos tin ku wak tambe si e su derechi ta konta mas tantu ku e trabou ku tin. Anto ora nos papia riba kita empleado, kita trahadó fo'i trabou, kiko ta pasa ku e trahadó ei ku a pèrdè trabou? Kiko ta para ku su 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 famia? Kiko ta para ku su yunan? Kiko ta para ku su kas? Kiko ta para ku su ku su outo ku el a hipoteká pa por yega na trabou na tempu? Nos ta diskriminá den e asuntu di bakuná. Nos ta nos ta dividí i desuní i ta desuní den e loke nos ta bezig kuné. Anterior nos ta papia di ekonomia ta bai atras. Natural, ekonomia ta bai atras si trabou si si trahadornan ta wòrdu kitá. Naturalmente ekonomia ta bai atras si e persona ku no ta bakuná no por drenta den bo negoshi pa kumpra kos. Anto nos ta diskriminá i nos ta dividí e pueblo. T'esei ta e problema ku nos tin riba e partinan aki. I esei ta un parti ku nos sa di e malechornan. Esei nos sa pasobra ta para skibí, ta para skibí ku e malechornan ta bini pa dividí, pa hòrta i pa mata, pa dividí hende for di otro, destruí. Pero e amor di Esun ku a krea nos, e amor ei ta pa semper. I esei nos tin ku kana tras di dje, amor pa otro, union bou di otro. E otro parti ta papia ku hende di Huglobes, nos a pèrdè rèspèt masha tempu. Nos no tin ni rèspèt pa nos propio kurpa, nos mayornan òf outoridat, gezag. Esei tambe nos nos amiga Diana Marquez a trese dilanti dos siman pasá ku nos a lesa siman pasá. Norma i balor a bai pèrdí den nos komunidat. Manera nos a papi'el e siman pasá, ku nos norma nos ta degenerando ketu bai pasobra norma i balor nos no konosé mas. Rèspèt pa otro nos no konosé mas. Rèspèt pa regla nos no konosé mas. Kiko nos ta hasiendo den e mundu aki anto? Nos mester kana riba e kaminda korekto. E norma i balor, respèt, disiplina, responsabilidat, tur e kosnan aki nos mester karga den nos bandera i nos tin ku apliká nan tambe a pie de la letra. E otro parti, kaminda nos a papia riba e nos minister di Salubridat, remedi pa hasi nos ta hasi nos afhankelijk na e establishment farmaseutiko. Anto mesora e ta papia ku mi problema ku e minister ta den direkshon di etika. Bo ta den un gobièrnu i tin spelregels. Sea bo ta bisa nan duidelijk ku bo no ta bai n'e banda ku gobièrnu ta bai i laga gobièrnu saka su som. Aki atrobe nos tin ku papia riba e afhankelijkheid, e e dependiente ku nos ta na e partinan farmaseutiko. I aki nos tambe ta papia para ketu riba e parti aki. Pa nos wak tur dos banda i no wak un banda so. Ta papia di bakuna, bakuna, bakuna i forsa hende pa bakuná, pero no ta papia di e otro banda ku tin otro kosnan tambe pa mantené nos immuunsysteem, nos sistema imunológiko na òrdu. Pero niun hende no ta papia riba esei. Anto t'esei Philbert ta papia riba e parti di dependensia farmaséutiko, pasobra nan ke gana sèn riba nos lomba. Ta p'esei SVB ta bai kita i gobièrnu ta bai kita e e e e medisinanan for di nos, pasobra ta dòkternan ke gana, botikanan ke gana, anto e pueblo ta keda marginá, e pueblo ta keda sin remedi. Pero ta p'esei e Kreador a duna nos tur kos. pa nos kultivá, pa nos mantené nos kurpa perfekto, pasobra el a traha nos kurpa perfekto. I el no a duna nos bakuna, e no a duna nos otro kosnan pa hinka den nos kurpa pa nos muri òf pa nos bira malu. Tur kos el a duna nos pa nos usa riba e tera aki pa nos por mantené nos kurpa den un estado perfekto. Nos ta bin bek riba e partinan aki ora nos bini ku e otro puntonan ku nos tin. Pero nos tin ku bisa en bèrdat, nos a tresel e diferente bia dilanti. No a duna nos pueblo e otro banda di medaya. No a duna nos pueblo otro formanan tambe. No a siña nos pueblo kiko si tambe por hasi. Pero forzando, maske ta bisa ta boluntario, forzando pueblo den un direccion. Anto esey no ta e parti mas corecto. Nos ta sigui bay. E ta bisa akinan, paso nan bini hunto, nos ora nos a papia riba e parti politico di cristianismo. Paso nan bini hunto, nan no por haci politica. Paso ta e modelo di konflikto ta yuda tene nan base kayente ku lo redundá den voto. E minister kristian, Kristianismo no ta bai iglesia si, sino e lifestyle yená ku amor, rèspèt, union, balorá otro, etc. Etc. Akinan atrobe nos ta papiando riba politikeria ku ta wòrdu hasí. Na lugá di unifiká, na lugá di edifiká nos pueblo, nos ta brinkando otro. I esei nos ta ta wòrdu demostrá den e parlamento. Ora nos papia riba e bon ehèmpel, nos ta bin bèk riba e parti aki, kaminda na lugá di nos uni forsa pa bai dilanti pa e pueblo aki, nos ta brinkando otro. Bringando otro pa mustra ku nos ta mas mihó ku esun otro pa mi gana voto. Pero no ta ganamentu di voto ta pone un pueblo bai bo tras. Ta e trabou ku bo hasi ku mester ta bon. Anto e ora ei pueblo lo por bai bo tras. Ta esei ta e punto ku nos ke trese. Pero nos ta bin bèk riba dje ora nos papia riba e bon ehèmpel ku nos tin ku papia riba dje. Nos ta bai despues di e komentario aki i su kontestanan, i esei ta un kos ku nos a kuminsá ta hasi asina ku nos mira òf tin komentario, reakshon riba loke nos ta trese dilanti, nos lo trese nos kontesta i nos lo trese nos pensamentu tambe riba esakinan. Pero nos ta keda para riba Yama nos. Yama nos na sinku bintishete ochentitres sinkuentiseis. Anto nos por papia mas trankil i nos por mira e direkshon ku nos ke yega, ku nos ke bai. Pasobra nos mester sa ta ken nos ta i nos mester sa unda nos ta bai, kiko nos ke logra, unda nos ke yega. Ta p'esei nos mester sa ta ken nos ta i nos mester sa kiko nos a bin hasi pa nos sa unda nos ta bai. Nos ta kibra akinan atrobe pa bo haña chèns di dal un slòk di awa òf bai bo ijskas bini bèk. Nos ta bin bek ku e otro punto ku ta e bon ehèmpel. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Bon ehèmpel. Nos a pone interogatorio tras di dje i nos a pone e puntonan su tras, tras di e pregunta pa en bèrdat nos sa kiko ta nifiká bon ehèmpel. I ora nos bisa duna bon ehèmpel, ta nifiká ku abo ku ta lider, abo ku ta na kabes, abo ku ta dirigente, mester duna e bon ehèmpel pa bo esunnan ku ta sigui bo tambe hasi e kosnan bon. Si bo ta kore den tráfiko i bo ta kore pasa den lus kòrá, ta un mal ehèmpel sigur pasobra bo no ta respetando e regla di tráfiko. I esei nos ta mira tur dia atrobe kon hendenan ta pasa den lus kòrá manera nada un pasa. Pero ora aksidente tuma lugá, anto e rei nos ke yora malai. Pero bo tin ku kòrda e konsekuensianan promé ku bo hasi e aktonan. Ora nos papia riba bon ehèmpel, nos ke bai riba nos parlamento. E dianan aki parlamento tin parlamento tin reunionnan tantu di presupuesto i otro puntonan. Pero ora nos mira kon e parlamentarionan aki ta kaba ku otro, burlando di otro, tirando palabra pa otro, Anto nos ta puntra ki sorto di bon ehèmpel esaki ta. Anto pa kolmo, nos ta den un koalishon i un oposishon, un sistema ku nos tin ku kuminsá pa kambia. Nos tin ku kambia e parlamentario e parlamento aki ku ta konsistí di koalishon i oposishon. Pasobra ta 21 parlamentario nos tin. 21 parlamentario ku den nos lei ta bisa ku nan mester sali na defensa, sali na protekshon, sali pa e pueblo den su totalidat. Pues 21 parlamentario no ta kada un riba nan mes, pero ta un parlamento e ta. Un parlamento a wòrdu mester a wòrdu formá pa sinkronisá, guia i bai dilanti di nos pueblo, dunando e bon ehèmpel na nos pueblo. Pero ora nos wak, nos ta mira kon e mal ehèmpel ta wòrdu duná dor di esunnan ku ta elegí pa goberná e pais aki. Anto siman pasá nos a tresele i awor aki i siman pasá Philbert Llewellyn tambe a presentá e parti ei ku nos ke papia un tiki mas riba esei. Ora nos papia riba bon ehèmpel ta ku nos mester sa kon nos ta uni forsa, kon nos ta dialogá ku otro, Kon nos ta trata otro pa nos por logra ku nos tur ta sali for di e porta ku kara kara i kabes na haltu? Ku nos a yega na un unifikashon, ku nos a yega na un punto ku nos tur ta djakuerdo kuné pa nos por bai dilanti. I nos tin ku kòrda ku parlamento t'ei no pa disidí pa e pueblo, pero ta representante di pueblo i loke parlamento mester hasi ta sondia kiko ta pasando den e pueblo pa en bèrdat por papia. riba e doló, e nesesidat di e pueblo aki. Anto t'esei ta tarea ku mester wòrdu hasí. Ora nos tende kon un parlamentario ta kritiká su gobièrnu, kritiká su gobièrnu, anto asta trese punto dilanti ku otronan ta bis'el ku e no tin rason. I aki nos ta papiando riba e parti ku nan a papia di transporte públiko, kaminda un shofèr sindikalista ta presentá ku e parlamentario aki no tin rason. I pakiko no? Pasobra e parlamentario aki no a buska sa kiko ta pasando. E no a buska, e no a inventerisá, e no a bai investigá kiko ta pasando den transporte públiko bèrdat. Anto ora bo investigá, ora bo studia e materia i bo wak e di tur banda, anto e ora bo por papia riba e kosnan ku ta sosodiendo den bo komunidat. Aki nos tin ku duna e bon ehèmpel i komo parlamentario nos no mester tira tira skut riba bo kolega òf e mandatario ku ta minister. Abo mes mester hasi e trabou. Manera den e gobernashon anterior, Parlamento a buska un basora pa duna minister pa ruim op de boel. Insolito e kos ei ta. No ta e minister mester hasi e trabou. Abo komo parlamentario mester bai investigá, bai studia i pa sa kiko ta pasando den bo komunidat i den e departamentonan. Anto e ora ei bo por papia pasobra bo ta dokumentá e ora ei. Anto ora bo ta dokumentá ku bo a chèk bo kosnan, bo a investigá, anto e ora ei bo por papia, bo por papia i ñuena no por stroba bo e ora ei pasobra abo a bin dokumentá. Pero si bo no bin dokumentá, bo ta papia pa loko, anto e ora ei tur hende ta kritiká bo. Anto t'esei ta e bon ehèmpelnan ku nos tin ku duna na nos pueblo. Kon nos tin ku hèndel, kon nos tin ku trata tantu hende komo e kosnan, e tópikonan, e puntonan ku nos tin ku atendé. Anto ora nos hasi esaki, anto e ora nos por papia riba buska voto. Pasobra e votonan, manera Philbert Llewellyn ta trese dilanti, E voto ta kore den kampaña, ta kore tras di pueblo pa vota, pa haña voto pa sinta riba e stul. Anto ora sinta riba e stul no sa kiko ta hasi. Anto e ora tur e promesanan falsu ku a tira den kampaña ta bounce back riba bo. Anto e konfiansa ta wòrdu pèrdí. Ta p'esei nos pueblo ta deskonfiá den nos parlamentarionan. Ta p'esei nos pueblo ta deskonfiá den nos den nos gobernantenan. Pasobra no ta hasiendo e trabou. I awor aki tin un presupuesto ku mester bai trata. I e presupuesto aki, si bo no sa di e finanzas, si bo no sa de de ke se trata, anto ora bo no por papia ni den parlamento ni pafó di parlamento. Mi ta kòrda tempu ku ami tabata den Konseho Insular. Anto mi a kritiká e sistema aki ku ta den un siman mester pasa den 21 òf mester pasa den nuebe, dies ministerio. Anto bo ta haña solamente diesinku minüt pa papia riba e asuntunan aki. Anto nan ta duna bo un total pa e henter e siman aki. Anto bo no ta haña e oportunidat. Ta p'esei ami a trese dilanti e tempu ei. No ta un siman mester trata presupuesto. Mester trata presupuesto durante aña. Kaminda tur luna mester tin un evaluashon riba kon e kos ta kanando i kon e kos tin ku bai, e direkshon ku e kos mester bai. Anto e ora ei na final di aña nos por sa ora nos evaluá nos presupuesto, nos ministerionan, anto e ora ei nos por ta, nos por bisa sí òf nò kontra di e presupuesto. Anto e ora ei nos ta trahando riba un sistema. E ora ei nos ta trahando riba un direkshon. E ora ei nos ta trahando riba kiko nos mester hasi den e pais aki. No ta por nada kada biaha nos a trese Plan pa Kòrsou dilanti. Nos a usa kuater programa pa papia riba e Plan pa Kòrsou. Pero niun hende no ta wòri ku esei. Laga kos bai manera e ta bai numa. Kos ta bai pa loko. Anto t'esei ta direkshon ku nos mester bai ku e pais aki? Mediokre, mediokresidat ta reina na lugá di ekselentísimo. Excelente. Anto esei ta e bon ehèmpel ku nos ta duna nos pueblo, ta esei ta e bon ehèmpel ku nos ta duna nos hóbennan pa nan por siña, pa nan studia. Anto ora nan tambe ta yega anto studia pa loko. Ora ora no lo hasi awe, ta hasi mañan si nan ke. Anto kon nan ta hasi make the grade? Kon nan ta hasi haña nan diploma? Kon nan ta hasi haña nan título? Pero pa nos título no ta konta, e loke abo ta hasi pa e trabou. T'esei ta konta. Pasobra bo por siña título, bo por haña título siñando for di buki. Pero e siñamentu for di buki so no ta yuda bo pa bai tur kaminda. Ta p'esei nos ta mira hopi ekonomista ta siña for di buki, hopi abogado, ingeniero ta siña for di buki, pero ora yega na práktika e trabou no ta wòrdu hasí korektamente. Ta p'esei nos presupuesto ta bayendo malu, ta p'esei nos kamindanan ta bayendo malu, pasobra nos ingenieronan di kaminda No sa kiko nan ta hasiendo ora tin buraku den kaminda. I asina nos por sigui papia riba tur e kosnan aki. Na lugá di nos edifiká, na lugá di nos unifiká, na lugá di nos mehorá nos pueblo dunando e bon ehèmpel, nos ta hasiendo manera nos ta da la gana. Anto dor di esei nos a papia siman pasá i dos siman pasá riba e minister kristian ku a bira parlamentario, pero e título di kristian ta keda riba su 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 kabes, su lomba, pero e no ta aktuando a base di un kristian. El a tambe a drenta den e politikeria ku nos a siña kon ta bringa otro, kon ta papia malu ku otro, kritikando otro, sin hasi e trabou ku mester wòrdu hasí. Anto esei nos ta kritiká. Pasobra ora nos papia riba kristianismo, ora nos papia riba amor pa otro, union bou di otro, nos tin ku hasiel den un forma korekto, respetando e otro, hasiendo e trabou union bou di union pa en bèrdat nos logra sali for di e porta kabes na haltu. Pues, abo ku ta kristian, Of ta bisa ku bo ta kristian den parlamento, nos ke mira kon ta unifiká e parlamento aki pa stòp di diskutí pa loko, stòp di manipulá, stòp di tira palabra pa loko i ban uni forsa pa nos por salba e pueblo aki di e debakle ku nos ta bayendo aden, ku e di e degenerashon ku nos ta bayendo aden, ku e abismo ku nos ta bayendo aden. Esei ta e yamada ku nos ta hasi awor aki riba sigur nos parlamentarionan, sigur riba nos gobernantenan pa duna e bon ehèmpel i hasi e kosnan ku mester wòrdu hasi pa en bèrdat saka nos pueblo for di e abismo ku nos ta bayendo aden. Ban unifiká, ban mehorá, ban edifiká, ban unifiká den amor, pa nos tin amor, union, pas i hustisia pa un i tur. riba e lugá ku yama Kòrsou. Nos ta bai na e di tres punto despues di e break aki. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki, danki Rafa. Ja, awor ki mi ta mira e nombernan atrobe ora aki e a kai afó. Ja. Gilbert Espacia, bonochi, danki pa bo sintonia. Mi, mi profundo pésame pa fallecimento di bo mama. Yvonne Mambi, bonochi. Eldrimar Jobs, bonochi. Frankie Lopes, danki ku bo tambe t'ei. Patience with the people, yes. Otro siman nos ta papia riba e loke bo ta trese dilanti aki. Manera nos ta trese tur siman nos ta bin papia riba e komentario ku nos a haña riba e nos programa. E otro punto ta medida. Medida. Nos ta papia, of awe nos haña den nos box atrobe medida, medida, medida. Gas ta subi, gasolin ta subi, diesel ta subi, awa ta subi, koriente ta subi, preisnan den supermerkadonan ta subi, pero nos salario ta keda riba e mesun nivel. Kon nos ta bai biba? Kon nos ta bai biba na drechi ora tur e preisnan, tur kos ta subi i nos salario ta keda mesun nivel? Ta p'esei nos ta bisa ku nos mester bai investigá den nos pueblo wak e nesesidatnan i dolónan pa nos sa ora nos bini ku solushon Nos sa di kiko nos ta papia. I aki atrobe nos tin ku papia riba e partinan aki. I algu ku bo sirbidó mes a eksperensiá. Un luna pasá mi a drenta un supermerkado pa kumpra lechi, e paki di lechi. E paki di lechi ei ta a kost tabata dos florin ku bintinuebe sèn, lechi di volle melk. Djasabra djadumingu, djasabra òf ta djadumingu, m'a drenta den e mesun supermerkado ei i mi ta tin mester di lechi atrobe. I grandi mi sorpresa ku e lechi ei no tabata dos bintinuebe mas, pero e tabata dos ochentitres. Dos ochentitres! Ke men den un luna e lechi ei a subi ku sesenta sèn. Ku sesenta sèn. Anto nos tin ku kumpra, sigui kumpra? Òf nos mes tin ku buska nos mes maneranan pa hasi pa logra haña e lechi aki? I nos por, si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes. Nos por logra e partinan aki pa nos mes logra, pasobra nos haña tur kos pa nos kultivá. Pero nos a bira floho. Nos ke tuma, nos ke haña fiansa, nos ke tuma for di Hulanda, nos ke tuma tur kos. Ku hancho ophouden, pidi, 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 pero hasi nos no ta na kas. Nos mester kuminsá hasi. I nos mester kuminsá pensa out of the box. Pensa kiko nos por, pasobra nos haña un talento, nos haña abilidat pa nos por apliká i hasi uso di nos mente i nos kurason pa nos por logra e kosnan aki. I kur tur dia òf tur siman nos ta mira kon preisnan ta subi. Anto esaki tambe ta un degenerashon di nos pueblo. Pasobra aki par di dia nos no por drenta niun supermerkado mas pasobra nos no por kumpra nada den e supermerkado pasobra nos sèn no ta yega. I mi ta kòrda den un programa nos a papia riba e parti aki ku a yega un momento ku nos no por nos mester por kumpra solamente e nesesidatnan básiko. I nos no por kumpra un ijskrim òf un bolo pa nos yunan pa duna nan un rekompensa òf un tuche despues pasobra e sèn no ta yega. I awor ki e ta birando pió. Manera nos ta trese dilanti e volle melk ei di dos bintinuebe pa dos 83 den lapso di un luna. Kuantu lo e ta otro otro luna? Ken lo por kumpra e kosnan aki? Ta p'esei nan ke mata hende. Ta p'esei nan ke deshasí ku hende for di e planeta mundu aki. Anto ora nos papia riba esaki, riba medida, nos no ta papia solamente riba e preisnan den supermerkado òf gasolin, koriente, awa, gas, etc. No, nos ta papiando riba medisina tambe. Pasobra e parti sosial medisinal tambe ta subi. E areglonan medisinal, ziektekosten, di nos pueblo tambe ta bayendo atras. Pasobra ya nan a kuminsá kremenchá, kita aki, kita ya, bo no por bai dentista, bo no por bai okulista, bo no por bai niun kaminda mas. Pasobra nan a sak'el for di e pakete di SVB, sak'el for di e pakete di gastunan, kostonan sosial medisinal. Salubridat ta un kos i nos ta trese dilanti, si nos pais no ta garantisá un bon edukashon, bon salubridat, un bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e derecho, deber i obligashon pa lanta riba. Si nos no lanta riba, aki un par di dia lo nos muri hamber. Ta p'esei nos tin ku hasi algu pa nos no muri hamber. Si bo no tin, si bo tin miedu di muri, anto bo tin ku lanta i hasi i aktua. Banda di e parti di e gastunan medisinal òf e ziektekostennan, nos ta mira ku CFT, un órgano banda di Parlamento, ta papiando riba oumento di belasting. Mester mas belasting for di e pueblo aki. Unda ta kohe mas sèn? Unda ta kohe mas pa paga mas belasting? Anto nos parlamento ta ketu. Nos parlamento no ta buskando pa sa kiko mester hasi. Nos parlamento no ta hasiendo nada. I manera nos a bisa siman pasá, ta nos mes mester bai hasi e ora ei. Sin hòrta, sin atraká, pero nos mes tin ku hasi e kasonan legal pa nos mes por biba na drechi riba e lugá aki. Pues ya nos a mira e gastunan di malesa, prijsnan, gasolin etc. Tur ta subi. Belasting tambe nan ta bai den nos saku atrobe. Anto on top of that, riba tur e kosnan aki, nos ta wòrdu dividí den e pueblo aki. pasobra ta bini ku un QR code ku nos no por drenta aki, nos no por drenta ei, nos ta pèrdè trabou si nos no a bakuná i si nos no tin e QR code, anto kiko ta para di e pueblo aki aki un par di dia? Nos ta diskriminá, nos ta dividí i nan ta dividí nos, nan ta diskriminá nos, nan ta hasi hustisia desigual i nos tin ku bin bèk riba e partinan aki. I nos tin un grupito ku ta trahando riba e partinan aki ku nos ta bin bèk riba dje aki ratu. Sa pensando riba proyektonan, pensando riba kosnan ku nos por hasi pa e pueblo aki por biba na drechi. I nos no ta wak nos mes, nos ta wak nos yunan, nos ta wak nos famianan, nos ta wak nos amigunan, nos ta wak nos enemigunan si nos tin. Nos ta wak henter e pueblo aki. I si ta banda di e parlamento nos tin ku hasi e kosnan aki, asi sea, nos lo hasiele. Pues, nos ta sigui ta papia riba e kosnan aki. Medida? No. Fo'i 54 te ku dia djawe, tur gobernashon a bin ku medida riba e pueblo aki. Tur gobernashon a buska pa saka sèn for di nos saku pa paga belasting, pa haña sèn pa paga belasting etc. Tur medida riba nos lomba. Ki dia nos ta hasi pa nos mes por biba na drechi? Awor ki tin un koho ku parlamento tambe a aseptá, siguiendo e gobernashon anterior, pidiendo Hulanda tranches, pidiendo Hulanda sèn, na lugá di nos mes buska e sèn aki i no den saku di di pueblo, pero hasiendo kosnan pa e pueblo por biba na drechi, ku e pueblo aki por haña e finansas ku nos tin akinan. I nos tin hopi sèn aki riba e lugá aki. E ta mal repartí i ta p'esei nos tin ku strukturá nos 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 isla. Nos tin ku strukturá, nos tin ku organisá, nos tin ku planifiká nos departamentonan pa en bèrdat nos sa unda e sèn ta bai, unda e sèn ta pèrdí, kua korupshon tin pa nos por haña e sènnan ei pa nos por repartiele na un forma korekto pa e pueblo aki. Ojo pueblo, abo, ami, nos mester cuminsa lanta riba. Nos mester bini huntu pa nos por logra un biba na drechi. Nos mester haci pa nos por cultiva e tera aki, pa nos por haña nos kuminda. I aki nos ta papiando direktamente tambe ku e kunukeronan. Nos ta yega papia riba e e e dam pa warda awa. Pero kunukeronan tambe ta wardando riba gobièrnu lugá di nan hasi nan mes. Kunukeronan ta buskando awa, buskando awa na LVV, pagando LVV. Anto e damnan tur ta kibrá tambe dor di gobernashon, mal gobernashon. Pero nos mester di awa, kunukeronan mester di awa. I kiko kunukeronan tin ku hasi? Pone kabes huntu pa e awa no bai pèrdí, pa e awa no bai laman. Anto nos mes tin ku traha dam warda awa. I si nos no hasiele, nos no por kultivá e tera tampoko. Pues, aki kunukeronan, nos ta bin pa bosnan tambe. Kaminda nos tin ku buska traha dam warda awa, pasobra nos ke kuminda pa pueblo. I bosnan komo kunukero, peskeria, ganaderia, tin e oportunidat pa logra esaki pa pueblo haña e kuminda ku e meresé. I einan nos ta yega ku e proyektonan ku nos ta bai bin kuné pa nos por hasi. Ban stòp di dividí e pueblo aki. Doñonan di trabou ta koriendo ku hende fo'i trabou pasobra no tin un QR code. Koriendo fo'i fo'i nan pasobra nan no haña no e kos di nou. Tambe nos ta bin bèk riba dje otro siman. Pasobra e kos di nou tambe ta un abuso ta wòrdu hasí pasobra e doñonan di trabou, e dunadónan di trabou ta haña Tur e sèn, pero e sèn no ta yega den e kasnan di e trahadornan di e pueblo aki. Anto esei ta algu insólito pa ami, ami, ami so haña tur e sèn, anto mi no ta repartí e sèn pa esunnan ku ta trahando pa mi tambe por biba na drechi riba esaki. Anto ora nos papia riba pèrdementu di trabou, nos tin ku wak den direkshon di sindikalistanan. Unda den e leinan laboral ta pará ku QR code ta hunga un ròl? Unda ta pará ku ta kita hende pasobra no a bakuná? Unda ta pará den e leinan laboral? Pero nos no ta tende sindikalismo, nos no ta tende sindikatonan ta sali na vanguardia, sali na interes di nan empleado, nan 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 miembronan. Unda nos ta bai den e forma aki? Nos ta keda te aki pa nos kaba ku e punto number kuater. So nos nos ora tambe ta yegando i nos ta tin un par di mensahe pa mustra riba esaki, pero Mi ta kere ku e mensahenan lo bai pa otro siman tambe. Pero nos ta bin bek riba e punto kuater, fe i speransa. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki, danki Grava. Nos bin bek riba e punto number kuater. E punto number kuater ku nos tin awe ta e fe i speransa. Pero pa bo tin fe i speransa, abo tambe tin ku hasi. Abo tambe, abo tambe tin ku aktua. Abo tin ku lanta riba. Pasobra si bo tin fe, hasiendo orashon tur dia, i bo no hasi, bo no ta logra yega tampoko kaminda bo ke yega. Pasobra ta bisa, Fe sin obra ta morto. Esei ta nifiká ku si bo hasi orashon so i bo no dal e stap pa logra, bo no ta logra tampoko. Nos no por laga tur kos den man di e Kreadó. E ke e ta wak bo pa wak si abo tambe ta hasi. I manera nos ta papia tur ora bai, manera ta pará den Skritura, e gai lam tabata drumí kantu di pisina ta buskando un chèns òf pa hende yud'é pa drenta den e awa pa wòrdu salbá, saná. Pero e no tabata haña e oportunidat pasobra otronan tabata bula su dilanti. E tabata pidi, pidi pa yudansa, pidi. Niun hende no tabata wòri kuné. Ora un hai un persona a yega serka dje, ku ta Jesucristo, i a bis'ele, Lanta, kohe bo kama i kana, òf bai bo kas. Si e no a lanta, kana, kohe su kama i bai su kas, ainda lo e ta drumí kantu di e pisina ei. I ta meskos ku nos. Si nos no lanta, kohe nos kama i kana, nos ta keda den chekumpe. Nos ta keda sigui bai abou den abismo. I nos tin ku kuminsá lanta, habri wowo i habri orea pa nos sa kiko nos tin ku hasi. No ta por nada nos haña talento. No ta por nada nos haña un, un, un mente i un iseso. kapasidat pa hasi. I nos tin ku hasi uso di e mente, e sesonan ku nos a haña pa nos por lanta i hasi. Nos no haña un kabes ku seso pa djis bisti un pechi òf un sombré. Nos a haña e sesonan ei pa nos usa. I t'esei nos tin ku bai hasi. Pues, fe, speransa, ta a base di hasi, aktua i lanta, òf lanta, hasi i aktua. I nos keda sinta riba e stul òf sinta kabes abou, bira tristu, yora, anto tur kos ta pasa bai, pasa bai forbei, òf pasa bai. Un dje puntonan ku nos ke trese dilanti, djasabra awor, dia 30 di òktober, na Soltuna, awor ki nos tin un direktor nobo na Soltuna, nos no tin e hendenan ku tabata hasi i deshasí. Nos tin un nos tin un direktor nobo ku ta yu Kòrsou ku ke hasi pa pa nos pueblo. Pero nos pueblo tambe tin ku yuda pa bai dilanti. No laga na e so su responsabilidat, pero nos tambe mester yuda den e parti ei. Pa djasabra awor na Soltuna di ocho or pa diesdos or ta bende matanan berdura ku a wòrdu investigá, a wòrdu hinká den pòchi, ku ya e voorwerk, ya e preparashon a hasi pa nos kaba, ku nos por haña e pòchi, e matanan, e berduranan ei den pòchi. E úniko kos ku nos tin ku hasi, kumpra e pòchi, bai kas i planta e berduranan aki òf e matanan aki. Planta nan den nos kurá. Ora nos planta e kosnan aki den nos kurá, nos kultivá e matanan aki, nos lo tin kuminda pa nos mes i asta nos lo tin kuminda pa nos bisiña. Pasobra si abo a buska e planta di tomati i bo bisiña a haña a kumpra e planta di berehein, e no por kome tur e berehein, abo no por kome tur e tomati, anto e por interkambiá i nos tur ta biba for di e loke nos a kosechá. I ta esei ta e idea. Na Soltuna, djasabra awor ochor pa diesosor. Bai wak kiko bo por haña. Bai wak kiko bo por kumpra pa en bèrdat bo mes huz'ele den bo mes kurá. I asta ora nos wak riba e internet, nos ta mira ku si ba pone asfalt den bo kurá òf ba sementá henter bo kurá i bo no a laga un pida pa planta, bo por hasiel den bo kas tambe. Den bo kas tambe bo por planta i saka bo kosecha. Pues nos tin ku think out of the box, nos tin ku hasi uso di nos mente pa nos por hasi, pa nos por logra. Anto te direkshon ei nos tin ku kohe. Ta p'esei nos a usa e parti aki, pasobra nos tabata na Soltuna den siman ku a pasa i nos a mira e propaganda òf e e aviso ku lo a bai korantnan i nos a hasi uso di e oportunidat ku nos tin aki pa nos por yuda abo tambe bai dilanti, pa abo tambe ku no bo no mester bai supermerkado bai kumpra Produktonan preis haltu, anto bo mes por sembra i kosechá den bo mes kura. Bo mes por kultivá bo mes kuminda den bo kura. T'esei einan nos ta. T'esei ta e direkshon ku nos ke kohe. T'esei ta e direkshon ku nos mester pensa riba pa en bèrdat nos por biba na drechi a base di kosnan ku nos mes ta hasi. Abo, ami, nos. Dikon parlamentarionan no por pensa riba e kosnan aki? Dikon nan no por investigá òf bai wak kiko ta pasando den nos pueblo pa nan hasi esaki? Nan ta yamá pa representá nos. Nan ta yamá pa guia nos. Nan ta yamá pa buska konseho serka nos komo pueblo. Esei ta un tarea ku nan tin. Anto bini ku leinan ku ta yuda e pueblo. Bini ku leinan ku ta benefisiá e pueblo. I no bin ku medida ku ta mata e pueblo. Banda di e kos di soltuna ku nos ta presentá aki, nos tin un grupito ku ta trahando riba proyektonan. Nos a trese den un par di programa, nos a presentá un pensamentu loko di kostureria i nos ta trahando riba e parti ei. Pero no kostureria so, mekániko, karpenteria, lasdó, tur e kosnan ku nan a saka for di nos skolnan tékniko, nos ta trese bèk aki. I ta esei ta loke nos tin ku bai hasi. Nos mester tin kurashi, nos mester tin konfiansa i nos mester perseverá ku e kurashi ku nos tin pa nos por logra pa nos por biba na drechi. Sin e kurashi, sin e perseveransia, sin e konfiansa ku nos mester tin den nos mes i den nos próhimo, nos lo no por logra. I ta p'esei nos ta papia riba ban hasi, ban aktua. Ku fe i speransa, huntu nos por logra tur e kosnan aki. Huntu nos por tene nos kabes na awa. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé nos mes pa nos por logra e kosnan aki. Nos tempu a yega, nos no por lesa e mensahenan mas, pero nos ta keda te aki i otro siman nos lo sigui riba e trayektoria aki. Otro siman lo nos bini ku puntonan atrobe pa nos Lanta riba pa nos por bai dilanti, i nos lo papia riba tur e kosnan aki. Pues, djasabra awor nos por topa otro na Soltuna, i despues nos ta papia riba otro proyektonan, i despues nos ta bini ku enkuentronan kaminda en bèrdat nos ta papia riba kon nos ta bai logra pa nos por saka e pueblo aki for di den e doló ku nos pueblo ta den. Pero nos tin ku kòrda e fundeshi ku nos tin ku pone promé, ku ta amor pa otro, union bou di otro. Ku amor pa otro nos por koperá ku otro, nos por elogiá otro, nos por hasi tur kos huntu ku otro pa nos tur por wòrdu elevá, pa nos tur por haña e kaminda kaminda nos ta sali for di e porta grandi ku kabes na haltu, kara na haltu, i nos por bisa, E viktoria ta di nos, manera nos ta papi'el den e break. Viktoria! Viktoria ta pa nos ora nos hasi, aktua i nos dal bai dal e stapnan pa bai dilanti. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso i bosnan famianan, i nos ta spera òf nos ta konfia ku e programa aki tabata na bo agrado. Bo por share ku bo amigunan, laga nan tambe tende pa nos tur por bini huntu pa nos por saka e pais aki, e pueblo aki for di e abismo ku e ta drentando, pa nos tur por lanta kabes i bisa e viktoria ta di nos, a base di e amor i union ku nos Kreadó a duna nos pa nos ta ku otro. Te otro siman, ku Dios su poder. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Tur momento di dia nos ta hunto ku bo. Animo den bo tristesa, comparti.